tong Hamaloso. Nokhorok manchinai, tei rok to chini nokni borok, bo nokni borok no. Hingke tei chini YTF ni president, honorable president, tei chini ex president, tei chini EM, tei ani bondhu. Boni pore chini working president tak bortomano vice, district president rok chini tongphaio. Tei chini bai puilani simi bo bai rajniti o khaidi phani tak MLA wngjakha bo. Chini bai Sopna. Tei chini tei khoroksa bai president TWF ni, chini YTF ni secretary, tei general secretary, tei chini dadu, bini ses jibono bo at least bubagrani bisingtwi EM wngkha, bo paisa paikha. Tei chini madam ati, tei chini Mohammad Sentu Mia, TCF ni general secretary, tei jotto district president, block president, YTF ni jotto je leader tongnai rok, jotto leader, tei bishesh khai hambai chini borom gwnang bubagrano. Actually, tabuk ang kok sana chengkha hwnkhe baksa borok uansuknai kebo kebo no ang tarif khai hinwi. Actually, ang bubagra plus jotono tarif khaina thangya, jeta kisu bastob kok no se ang sanai. Kebo no tarif khaiya do, tarif khaina ta uansuk twi se. Tei chini borom gwnang tei khoroksa EM Sohel, bo phai sokphaikha. Asingpro chini borom gwnang Pitor Saheb, chini Tripura rajyoni regional politics o khoroksa senior youth leader hinwi mano, bura di khobjak se tei sabsa hinwi. Hingke bo kok sai thangkha bini bwkhani kokrok khulogwi sakha, khulogwi sakha hingke abo bason hai hingke abo hingka hingke bwkhani kok se, a jinis ma bujinai. Tei kaisa kok, o jaga o tini jara o hall o tongnai rok maximum, maximum ang jeta sinimani nukmani mote hingka hingke puilani simi bo dophano hamjaknai, agi bo hamjago, chini Sir Ranjit sama hai ta, agi bo rwkhlaikha, tabuk bo rwkhlainai, ulo bo rwkhlainai hwnma hai. Oro hall o tongnai maximum tongnai rok bo thik amo haino, agi bo dophano hamjakha, tabuk bo hamjago, ulo bo hamjaknai hwnma hai. Puilani simino je kuno na kuno babe jati tei dophani dane samung khai thangnai borokno hall o bango. Jara subidabadi rok hwnkhe no kuno somoi Tipraland IPFT ni bai khaikha, tak BJP o thangkha, CPM o thangkha. Kuno somoi INPT khaikha, tak BJP, CPM o thang paikha. Kuno somoi kuno oro Tipra Motha o khaikha, kintu kuno jaga thang paikha. Kuno somoi je kuno regional party phano khaikha, dophani sarte TSF phano khaikha. Tabuk bo constant no dophani samung mano oro bubagrani loge tong tongnai, omo hai borokno tini o hall o tongo. Otherwise kintu chwngno yakarwi baksa orai porai poder por jaga thangkha. Chini sudu chini Peter saheb no to jotono sai mano tei onyanno rokno sai mano. Chini Suraj Songbo agi o puilani simi tamo neba Suraj Songbo agi no TSF ni simi khai phai tak bo oro khai tongo dophani samung. Chini EM Runel oneke siyana. Sohel babu no to oneke sibo. O youth IPFT ni simi phai nai. Runel babu bo youth IPFT ni simi no TSF to khaigan khaika. Youth IPFT phuru simi no besara ang bai baksa khainai chini Agartala o kom berang khangkha ba. Nini Tipraland ni movement khaina bagwi nogo nogo rang khangjago, ang bo rang ma khangkha dophani sarthe. O 2009-10 ni simi no o kok no kintu kwbang borok saimaya. Jak tini main topic se phailai sinai kaisa boro saka, jati dophani kok sai thangkha Peter saheb. Actually, Lok Sabha 2026 ni nirbachon hinwi oneke uansugwi mano. 2026 ni ADC nirbachon, village committee nirbachon, phainai Bidhan Sabha nirbachon, 28 ni tei waisa Lok Sabha wngphinai, protek nirbachono chini Tipra Motha jitinani joruri. Kintu ei je joruri, nirbachono je Tipra Motha jiti tongnani joruri, ancholik dol ni resistance je joruri, sei joruri kintu BJP ni joruri, CPM election jitinani joruri, Congress election jitinani joruri bai chini election jitinani joruri ni je uddesho lokho amo pherlaio, a jinisno kintu chwng kisa ma bujilainai. Taising phano sai thangkha kwbangma borok regional party dophani samung khai phano tak oroi poroi bibhinno jagao thangjak, oro jaga tongya. Constantly tongya, sartho manliya khe tongliya. Kintu sartho tongthong kwrwi thung. Onek borok chini Peter saheb song hai, chini Suraj saheb song hai, chini Ronel babu song hai, EM wngwi bo, EM to tini sing EM wngya phuru bo to bo dophani sarthe samung khai tong le. Mohai khaini constantly samung khai tongwi tong, kintu baksa oroi poroi wng thangkha. Tini Tipra Mothani lokho uddesho thikno election. Chini bo election jitinani joruri. Kintu o election tangwi chwng jitinai, abo aboni se teibo joruri. Tangwi Tipra Motha ba regional party ni resistance proyojon. Abo sobche boro joruri. A joruri no jara bujiya, borok no sudu matro khomota simi nangjago, borok no regional party yakarwi tini uddesho sartho puron wngliya khe onyo party o thango. Chini kaisa ang kok bai chengnai, Charles Darwin ni kok prai ang ma sao. Charles Darwin tamsa scientist, biologist. The theory of survival is the struggle for existence. Bangla bai khe জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম। Kokborok bai khe thinango kwthang tongwi thanani hwnkhe kwthang tongnani bagwi choba khlaiwi ma thangnai, tei chobao je kwplai wng thangnai, bono kwthang tongnai, je kecheng wngnai, bo out wng thangnai, delete wng thangnai. Omo ani kok ya, omo science ni kok, tei omo srishti ni niyom, songsar ni niyom. Kun khaina kwrwi oro. Nwng buk kangwi murkho wngwi de kwmai thang, nwng seler ni bagwi de kwmai thang, khasiya ni bagwi de kwmai thang, bujiya ni bagwi de kwmai thang, mililaya ni bagwi de kwmai thang, tongna rwngya ni de kwmai thang, baigo kwrwi ni bagwi de kwmai thang, that is not factor. Chenkha mano ma kwmanai, je dino nini choba thakka, a dino nwng hakoro ma habnai. Omono swngcharni niyom, o jaga kunu khaina kwrwi, oro jaga kebo maya nangwi kebo kebono bachok lai maya. Aboni bagwino thinango kwthang tong thana hwnkhe choba khlaiwi chobao kwplai wngwi tongna nangnai. Ar choba jara kechen, borok komorwi ma thangnai, borok kwmawi ma tongnai, borok swklwkjagwi ma thangnai. Broiler, borok mwnwiso bai competition khai maya bechara rawi ma chajago. Pun, borok mwnwiso bai kunu competition kwrwi, o jonai aphu tei mereng tei hinwi twijago, last o khe bazaro maya nangjak phano phalwi khibjago hai se. Musuk, borok bai kunu competition kwrwi, alma baijago bechara. Aswk al paima pore se ses porjonto mai tangsa porjonto kaham chanani odhikar kwrwi bechara check up masa hai se. Amoni bagwino kechen mane durbol mane buini tola ma tongnai. Tabuk ma sasinai Tiprasa, Tiprasa tini bastob no sikar ma khainai kunu lachina kwrwi. Chwng khasiya deng, bujiya deng, miliya deng, kunu factor ya. Chwng nijeni hao no nije tini chwng chini durbolota chwng phunukka, chwng kwplai wngwi maliya, kechen kungma tongkha. Aboni karon chwng chini CM kwrwi, chini power kwrwi, chini odhikar kwrwi, chini hao no chwng tini koti koti buini borok hwnkha khe 30,000 koti phaikha hwnkhe bui hwnkha khe 3800, nini 29,800 koti bui hwnkha khe o jagao chawi aram ayas pramod amod khainai tongo, building kotor kotor tangnai sohor tongo, chwng hwnkha khe 100-200 koti ni bisingo no walai suklai khainai bekreng seklai ma hai buini nukchugo bekreng sarwi rohorwi walai lai ma hai kwsa chalai walai lai ma tongo. Kun khainai kwrwngma bastob. O bastob ni theke yokna bagwi se chwng tini ekta slogan maro. Chini manthai ma rwnai. Chini manthai ma rwnai. Thwi rwnai, hor rwnai. Hai khe choba cholenai. Tam sabo chwng slogan o. Thwi rwnai, thwi rwnai, jan rwnai, hai khe choba cholenai. Chini manthai ma rwnai. Chini manthai no manna bagwi chwng choba khlainai. Thwi rwnai, hor rwnai chwng choba khlaiwi, choba khlainai hinwi chwng slogan rw. O je choba khaimani chwng khe kechen tongna bagwi, chenna bagwi de choba khlaiba, kwplai wngwi tiki tongna bagwi se choba khlai bwle. Ei je choba khlainani, o je uddesho chwng je suja kok sakha hwnkhe 30,000 koti ni bisingo 29,800 koti bui chai tongmani, 200 koti se chwngno rwjakmani, aro bo chwngno walai ri tonjakmani, socially, economically, politically, educationally, culturally joto jaga exploitation khaijakmani, aboni theke mukti khainani bagwi, aboni theke yoknani bagwi je choba khlai tongo, o choba sabo khlai tong, o choba ekmatro regional politics party ni bisingtwi chwng khorang tisai mano. Aboni bagwi chwng regional politics ma khaio, o choba, o resistance totokhon porjonto strong tongnai, jotokhon porjonto chini Tiprasa bisingo thansa wngnai politically chwng chini songkha jokhon kwbang tongnai. O songkha Tiprasani bisingo jokhon chwng BJP, Congress, CPM o thangnai, chini khorang tisai miya wng thangnai. Aphuru hwnkha khe CPM ni amolo 35 bosor jeta khaijakma hai, Congress amolo jeta 30 bosor jeta khaijakma hai, Tiprasani bang khorang tisa miya. Levy tax ma rwkha, Rajmala sokjakha, koto itihas tongo, Dumbur ban thejakha. CPM ni amolo bo brung brung bidesi infiltration khaijakha, khorang tisai miya. Tini Jiten Babu song sawi tongo. Thansani password Maharajani, thansani password wng sao. Thansa hwnkhe Maharajani password pho, ei Tipra Motha no tamjani khe ATM pho. Bini kok no hwnkhe sikar khai se, kono jolna kwrwi. Yes, the password of Tipra Motha and Tiprasa is, that is thansa. Yes, the ATM, jodi Tipra Motha no jodi Tiprasa rokni ATM wngwi tongkha, abo kaham kok. 29,000 koti state ni budget o, 29,800 koti jodi Congress jodi 30 bosor romwi 29,800 koti jodi Congress rajya sarkar tongphuru, Congress jodi kubuni dopharni ATM wngkha hwnkhe, CPM 35 bosor tongphuru, Jiten Chaudhary Babu song jokhon oroni rural minister tongphuru, CPM ni 35 bosor jodi CPM jodi rajyoni 100 শতাংশ budget ni bisingo 98 শতাংশ budget jodi kubuni dopharokni ATM jodi CPM 35 bosor wngwi tongkha hwnkhe, BJP tabuk yakarwi kok saya. BJP tabuk jodi 30,000 koti ni bisingo 29,800 koti ni je ATM jodi BJP party jodi wngwi tongkha hwnkhe, Tipra Motha jodi Tiprasani je thansa jodi chini password plus chini ATM jodi Tipra Motha Tiprasarokni ATM wngwi tongkha khe, Tipra Mothani bising jodi 125 amendment bill pass wngwi jotto ADC ni je budget, Tiprasani je budget chini bising twi phaikha khe, o ATM o password no bar bar ang bebohar khainani ready tongwi si. Tabuk o kok se Jiten Chaudhary sanang thung. Jiten Chaudhary ni password tamo? A password hwi tongkha khe Jiten Chaudhary ni je ATM, bo o ATM saboni bagwi samung khai bo clear khainani thangwi se. Poriskar! Jiten Babu songni ATM 35 bosor sudu matro 10,000 borgo kilometer, 3,000 borgo kilometer borni ATM ni rang sokha. Tei 70%, 70% rajyoni ADC elakao matro 2% rang oroni ATM ni bwkrai besek borok rohor kabani bagwino ADC elakao ekta sohor kwrwi, ADC elakao ekta town kwrwi, ADC elakao kotipoti kwrwi, ADC elakao budget kwrwi, business kwrwi, ADC elakani buma bupha tabuk tini bwsa bwtwi phwrwngna bagwi rang puisa kwrwi, rugi wngkha khe hospital thangnani rang kwrwi, regani bagwi chwng tini ma balaio, PMAY ni bagwi chwng tini 500 taka, 1000 taka chwng ma rwo. O CPM rokni karone no chwng tini ei borokni ATM buini jagao bebohar khaima bagwino chwng tini mohai obostha o ma tongo. Ei jinis no hwnkhe borok tini jibono saya, omono khe pogwi thangkha. Hwnkhe tini Tiprasani thansani password tei Tiprasani rang, Tiprasani manthai, Tiprasani oro phaina bagwino chwng tini o password no bebohar ma khainai, bar bar bebohar ma khainai. Aro password no bebohar khaiya khe Jiten Babu no sawi rwkha je abo onyo jagao twlangnani bagwi se borok tini choba khai. Aboni bagwino chini naharmungno clear ma khainai. Chini choba, chini Tiprasani manthai odhikar mana bagwi. Chini vision clear. Aboni bagwino chwng sorkaro tongna nango, aboni bagwino chini khomota tongna nango, chini khorang tisai chwng kok sana bagwino. Ar borok khorang tisai sana nango, sudu matro Jiten Babuni ang buini family o thangna naiya. Kintu ma sanai Jiten Babuni bwsajwkno simino France o twinai gurina bagwi. Bad baki koyekjon amo hai borok tongo, nijini bwsa bwtwi simino America, London o tonna bagwi, aigi o Maharaja sama hai, CPM neta rok sao, English medium ta khari, ta khari hinwi, bwsano hwnkhe English medium phwrwngo, buino khe English medium ta khari, ta khari chwng. Omo hai bebohar borokni uddesho wngkha sudu matro bekti sartho tei bohokni sartho. Boni amo wngkha, saka khe borok bisri bachaknai, aboni bagwi sali hai se. Je ni khitongno wasungo dai tisa pingya. A manwi, a je charpai prani, amoni hai borokni bebohar. Kere kere kutu kutu phaidi phaidi hinjak khe phainai, masakha swngdi hinjak khe swngkha. Swngkha ta besara, masakha swngkha. Borok nini bagwi loyal hai se, bini malik ni bagwi se loyal. Borok neta ya, borokni malik tongo alada. Hingkhe aboni bagwi no ang tini o jagao o O jinis no chwng public ni thani o khorang no YTF tlang thangnani chwng jodi dophano hamjak tongkha khe o samung no chwng ma tangnai, ma tangnai. Tei bubagra no tini hambai ma rwo. Bubagra tongmani karone no tini oneke sao tabuk. Maharaja tini ang ano koyekta jaga kisa tarif khaikha. Kintu amo tarif ya se. O jaga o tini Agartala o chini khoroksa traffic police boni uporo Debbarma bumung tisawi nai slang word use khaijakha. Tini chini borok no oroni o TISF, YTF rok onek samung tangkha chini Ronel Babu song, Sajra song aphuruni o. O je tamsing gamung oro kaisa showroom o bujak phoro. Ohoro bai kwbangma ghotona tongo. Mo tini bo ang je thangwi oro je protest khaimani, ang tini khulogwi sanai aboni asol uddesho. Ang ichha khaikha khe ani kormi rokno ang tubui oro achuk ma khamu. Ang ichha khaino jotono tubui se. Karon Maharaja ni thani kaisa ang sikha nukha. Maharaja tamsa, "लड़ाई करना है तो सिर्फ गांव में मत करो, घर में उनका घर में जाके उनका घर में घुस के मारो," hinwi sawi se. O jinis no tini chwng saichung phano je Tiprasa o jaga o joto onnai hwnkhe je jaga chini borok kom, borokni borok kwbang, a jaga phano chwng power ma phunuknai, power no show off ma khainai se. Chini khomtano ma phunuknai je omo je Tiprasa 1980 o agini nini o tamsing amo muri kisa rwjak, kwtwi kisa rwjak hwnkhe no omo jaga nai paisi nini bwkha kaham. Phano tini nijeni je fight khainai nijeni odhikar no rokha khaina rwnai je Tiprasa tini sijajak Tiprasa. O jinis no proman khaina bagwi tini ma khaio. Ar plus tini Taising Propitor Babu saka IPFT ni je ghotona. Chini Tipra Motha o tini bubagra tongwi alliance khaikha khe regional party ni ekta durbolota tongo. Abono bo chwng ma bujinai. Regional party, national party bai alliance khaikha khe no public sao ani kok ya. Neta rok paijak paio, dophani bai kok sarai ya, public ni bai kok sarai ya. O kok kintu sompurno tatal buya, sompurno tatal buya. Bar bar practical khe public rok sao. Kintu bubagrani karone chwng tini himmot mano. BJP bai chwng alliance wngmani uddesho kaisa jinis bujinani dorkar. Chwng BJP bai je alliance wngmani uddesho para para o BJP ni je neta tongnai rok bai miliwi nai public no suson khainani bagwi ya. BJP bai je alliance wngmani uddesho BJP rok bai orono miliwi nai para para o kisa misa samung phaimano bagwi chawi nai public no bonchito khai tonani bagwi ya. Tipra Motha BJP alliance khaimani uddesho wngkha Tipra Motha ni ekta agenda tongo, Greater Tipraland. Greater Tipraland mana swkang ekta step siri nango. Sei siri no chwng onek Tiprasa rok kangjak. Tini chwng chini oro je password tongphano chini thani o ATM o rang se dajak ya. O ATM o rang dajak yani bagwino chini Tiprasano ADC ni bisingtwi unnayon khaimaya, matro 100 koti, 200 koti, 300 koti installment o kisa misa walai tono naio rang obab khainai. Obabe sobab nosto wngwi sobab nosto khainai. Kogo tongo obabe sobab nosto hinai. Obab khairi tongkha khe borok haino sobab nosto wngnai hinai chwngno thwngna naio. Kintu uddesho wngkha chini a jagao fulfill khainai ontoto pokhe, jehetu kendro sorkar Tipra Motha bai Tiprasa accord khaikha, sei Tipra Motha bai Tiprasa accord khainai 125 amendment bill pass khainani bagwi se chwng tini BJP bai alliance khaio. Oro jaga para para kami kami o chwng borok bai mitali khainai, millainai, chalai nunglainai, jonogonno ottachar khaina bagwi ya. Kintu onek chini bisingo tabuk omno sikar ma khainai, songsodon ma khainai. Jodi no bubagrano hamjagwi tongkhe, jodi no Greater Tipraland no hamjagwi tongkhe, 125 amendment no nango wngkha khe, Tiprasani muktini bagwi nwng chobao nongkhar wngkha khe, nwng tini ei 500 taka geo tagging ni bagwi borok bai compromise ta khaidi. Nwng tini ei oro 50,000 ONGC ni bagwi BJP bai compromise ta khaidi. Nwng tini o jaga lama hamya khlai tlangwi nono 50,000 rwi kwlangwi nai borok bai milina bagwi nwng para para compromise ta khaidi. Omo hai khe jodi compromise khaikha hwnkha khe khwna 500 taka ni bagwi nini panchayat ni je chairman, chini je local neta no borok bodnam khai Tipra Motha khaise hinwi chwngno beri kwlangnai, bodnam khai walai ri kwlangnai. 500 taka ni jaga nono 5 lakh swnam kwlangnai. Nwng tini compromise khaikha hwnkha khe tini nono 50,000 ONGC ni jaga 50 lokho na kainwi nono tini bodnam khai borok kwlangnai, walai ri kwlangnai. Nwng tini joto lama o jodi 1 lakh na khangkhe 1 koti na kainwi nono bodnam khai kwlang thangnai borok. Omo hai khlaino IPFT no dongso khaika. Omo hai khlaino TUJS no Congress nosto khaika. Same formula Tipra Motha bai use khaina nai tongo, kintu a formula no mokol khunju kwkrwk khlainai chwng khunju kwkrwk mangnai. Tini jodi a jinis no jodi borna formula no banchal khai riya hwnkhe tini o Tipra Motha dongso khlainani chini yaktini borok dongso khlainai. Karon gorer sotru Bibhishon jodi swnamwi rima khangkhe, a jagao dongso khainani teibo kwlai. Chini nogo Bibhishon toiri khainani bagwi borok tini resta nawi tongo BJP rok. A jinisno banchal khaina bagwi ma wansoknai. Ar jara tini mohai khe wansogwi step nawi tongnai rok, borokno ma koboknai. Ei je samung khai kang khe twng tini 500 taka geotagging ni bagwi, 50,000 ONGC ni bagwi, 1 lakh taka lama hamya khailina bagwi, tini nini asol je uddesho, hajar hajar koti phaini nini hani odhikar, rangni odhikar tubunani bagwi Maharaja je fight khai tongmani, hor sal thuya se ekhane Delhi je laisoi tongmani, a jinis no norok kebeng ma se kwlainai indirectly, a jinis no loge rwmani kwlai glak. Ar a jinis no kebeng yawi, jodi kubui kubui no Maharaja no hamjak wng khe, kubui kubui no Bubagra no chwng tini o je 125th amendment Tiprasani accord no tubui phainani bagwi chwng bono loge rwnani muchung wng khe, chini jono somorthon no chwng romwi narwkna nangnai. Chini public rok jara mase nuya bigra khangra no chwng NGO start khai phuru chwng chini pocket o khoksa rang kwrwi phano chwng borokno mairung bakha. Khoksa rang kwrwi phano tin phula bai rwkha. Khoksa rang kwrwi phano chwng tini borokno thangwi nai twi khankha. Tini chini thani o tei kisa borokno chubanani sujug subida tongmani somoyo jodi a sujug tongwi jodi a sujugno bebohar khaiyawi jodi opposite babe chwng jodi omono jodi bebohar khaikha hwnkhe oboni porinam chwng tini chini pura dophano swklwgwi chwng oboni masul ma rwnai. O 500 takani karone chini pura puri borbad wng thani chini Bubagra je nukmani na Tiprasa 100 bosor pichai thanai. Aboni bagwi ang koboknai. Tei kisa doi jorom bai dei. Mohai rokno chwng tini kisa ma katinai. Mohai rok bai chwng tini kisa chalwi ma tongnai. Plus, ang tini ok sanani muchungo, kuno kha ta koi jeta bastob, bono ang ma sao. Chwng tini jara tongnai rok, chwng patiently aigini haino, aigi chwng pocket o khoksa kwrwi phano jodi chwng tini amtwi khe twi bagwi nai borok ni bwkhano chwng jidi phai mano hwnkhe, chwng tini tabuk at least ADC o chini tabuk nini 28 jon MDC kwrwi phano chwng at least ADC o chini 19 jon MDC tongo, EM tongo. At least chwng tabuk MLA montri tongo. At least chini zonal chairman, sub zonal chairman tongo. At least nwng tabuk VC chairman wngwi tongo, nominated phano. At least nwng tabuk ruling party ni borok hinjagwi tongo. O sujugo jodi chwng chini performance jodi chwng positive khlaiwi jodi negative o thang khe aboni masul kintu chini agami projonmono ma rwnai. Aboni bagwi chwng nangnai. Aboni bagwino last quote ang sawi nai ani kokno pairina thangnai. Hindi o kaisa kok tongo. रणभूमि में जीतने से पहले मनोभूमि में खेला जाता है, hinwi kaisa quote tongo. Chwng YTF rok phan thunwi choba o nongkhar sinai, choba khlainai hinwi choba nongkharnani bagwi tiyar wngnai tongo. Block committee khanai, district committee khanai, regional committee khanai, VC level committee khanai. Kintu jesek phan committee, jesek phan nini soinyo samonto strong tongdi. Ronobhumi o thangwi nai chwng juddo joi khaina swkang. Monobhumi o jodi chwng jiti miya hwnkhe, chwng kintu a juddo emni teibo chwng hari thangnai si. Jokhon kha thansa tongo, jokhon unity tongo, aphuruni o kintu ronobhumi o thangya phano monobhumi o phano juddo joi khai mano. Aboni kwbangma itihas tei proman tongo. Ar ronobhumi o thangna swkang monobhumi bai jitinani ekta kotor je password, abono wngkha thansa. Aboni bagwino a thansani password no markhin kirijak hai si. Thansa, jemon o ei film rogo nugo, Christian vote hwnkha khe nini o Jisu cross nukha khe markhin kirijak hai si. Hindu vote hwnkha khe ong nukha khe markhin kirijak hai si. Thik omai Tiprasa rokno dongso khainani jara vote rok, soitan rok, borok wngkha thansa no nukha khe markhin kirijak, borok uphla kaphla tongmaya chamya wng thangnai si. O thansani, Thansa no kirinai sabo sabo vote tong abo simi norok naituk di. Thansa kintu khub dangerous. Thansa chini Tiprasa no sokomornai vote tongni bagwi thansa kintu khub dangerous manwi. Mar khe kirijago borok. Upla kapla chai thang tong smaya borok gana o. Ei je thansa ni password, amo no wngkha monobhumi o jitinani sobche boro ostro. Monobhumi o jitimani karone no chini thani mungsa resource kwrwi phano thangnai 2021 ni nirbachon o bipul vote bai chwng jiti khai si. Bubagra emon babe Tiprasarni bwkhao capture khaikha, kubui bai, maya bai, chubamung bai, Tiprasarno rang phano rwsidi, ri phano rwsidi, poisa phano rwsidi, koti koti khoros phano khaisidi, khaino naikha, bui togwi bo naikha, ragging bo khai naikha, tarpore o majority manwi Tipra Motha ADC o khomotai phaikha. Ronobhumi o lorai chwng tam khaikha baphro. Temon chini block committee strong kwrwi, temon chini tabukni hai YTF committee strong kwrwi, temon chini haphangno kuno resource kwrwi, EM kwrwi, escort gwnang borok kwrwi. Kintu sudhumatro monobhumi o bubagra tini capture khaima bai nini je tam sasna ba Ingraji bai hwnkha khe psychological war khainai borok bai je bono mesen mani bai psychological war bai sibino borno tini Tiprasano thansa khainai chwng tini ADC o khomota phainai chwng Bidhan Sabha o 13 jon MLA mankha. Chwng tini kwbangma jagao chini joy khaikha. Chwng Tiprasa ekot jora tini phai sok paikha. Kintu tinini date o psychological war kintu chini against o ulta borok chini bisingo habwi chwngno thwngnai taboni theke sabdan wngwi masi. O jagao chwng tabuk monobhumi no joy khainani thangkha hwnkhe bubagra saichung tini abo phariliya. Bubagra saichung bohut tini bo Tiprasarni bwkhano joy khainani naikha. Tiprasarni bwkhano joy bo khaidi, kormirokno bo twi doldi, jotono chapdi. Aboni pore Delhi o bo convince khaidi, kwbangma samung bubagra khai tongo, thuya chaya kharinai. O jagao chwng at least YTF rok, at least YTF, TISF rok, TWF rok, monobhumi o joy khaina bagwi para para kami kami lukurokni gana o boni nok kichik wng tongphro, bo tini nok tangwi rijak yang tongphro, bo tini geotagging ma yang phro, rega ma tang yang phro, boni je chikon chikon chahida no palon khainai, thansa khainai, bono chabwinai bubagrano somorthon strong khai rwnani samung phano chwng tangwi maliya haide. Amswk porjonto chwng khai maliya haide. Amswk porjonto chwng khai maya hwnkha khe tamo chwng jati dopha no mukti khainai? Tamo chwng jati dopha no mukti khai manwi bo bubagra rwi phai bo bahai khe chwng chabwi narwk tongmanai? Taising boro sakha struggle for existence. Manma bai simiya, choba kwplai wngmani simiya. Choba kwplai wngma pore abono rokha khai narwkna nangnai. Hinkhe khe bo Bharat sadin wngma pore BSF ni rwgla khamung, army ni rwgla khamung border o. Sadinota khaiwi choba khlaimani, choba khlai sadinota khaimani simingya, choba khaima pore sadinota no rokha khai tong nangnai. Every time chwng aware ma tongnai, hano rokha khaina thangkha khe. Hinkhe a jagao tabuk chwng sadharon samung no porjonto chwng khailai maya, kesa kereng, khoroksa bai khoroksa milai maya, hai phu irai phu, complaint ni upor complaint chwng khailai tongo. O jagao jodi chwng omo hai khe jodi tong hwnkha khe, kintu bubagrano chubama khlaiya, bubagrano chwng dongso mas khlainai, ar bubagrano dongso kha mane Tiprasano dongso mani samung chwng tangwi tongo. Tiprasano dongso kha mane nini nijeni yathekno nijeno nwng cholwi tongmani khlai hai se. Mohai khlaini chwng samung tangya kwrwi, aboni bagwino YTF rok somai tangnang thung, chwng jotto para para somai tangnang thung, sudu matro chwng songothonik no strong khaima bai wngya, borokni bwkhao bo chwng bwkhao party office tangma bai lab kwrwi, flag kaima bai lab kwrwi, flag kwrwi phano thangnai o jidio chwng. Borokni bwkhao Tipra Motha ni samung, naharmung, uddesho abono chwng tunui rinani 100% samung ma khainai. Karon borok rok onek uansogo, bo to EM wng thangkha, bo escort manwi tongo, bo to MDC wng thangkha, bo to zonal chairman wng thangkha, bo to VC chairman wng thangkha. Kintu chini jara kwrwi borok rok tabuk kwrwi nukho. Borokno chwng borokni pase ma bachanai. Borok kintu thik ase, Tipra Mothano hamjago, bubagrano hamjago hinphano onek borokni kintu nok kwrwi hwnkha khe phaigra dei, nwng BJP o tini joining rwkha hwnkhe se nono nok ri rinai. Hai hwnkha khe nwng haino phano bachai thangbai di hinwi sajago. O jagao protibad ma khainai. Miya akhli gwnang protibad khaio. Alliance khaijak hwnkha khe tangwi le chini borokno twlangwi nwng nok maya khanai hinwi nwng aro jagao Tipra Mothano BJP o join khaibai di nwng force khai. Ma khaiya khai kha hwnkhe ang logo logo nono action narnai khorok logo logo saka bondo khai mar khaisi. Murtur jobab marnai bwskango thangwi. Face to face jobab ma rwnai. Ar face to face mur to mur jobab rwi maya, mur tur jobab rwi maya. Nwng chupchap tongo, Tipra Motha khaio. BJP ni bai milinai, nwng orno geotagging khaima jaga hwnkha khe thangwi bo milinai ma khaimano, oro khe rang sanwi mano party ni meeting o hwnkha khe khai kojak bo phaimaya pho. Mohai acting ta khaidi, mohai acting jara khainai rok, jara bwskang phainai mur tur jobab rwi kok saimaya rok, public ni bwskang phaimaya rok. Amo hai bekti rok ni theke sabdan, amo hai bekti rok. दाल में कुछ काला है। दाल में कुछ काला है। और काली दाल को अगर संगठन को मजबूत करना है तो काली दाल को चुन चुन के सफाई जरूर करना पड़ेगा। Ma ang bubagrano prostab rwisi. Kali dal chawinai, holong muljak dal chawinai, holong gwnang dal chawinai, bohok gole glak gustu nung thangnai. Amoni bagwi ang tei kok kwbang saya, amswk sanai, protek jagao, protek angle o chwng jonogon ni paseo ma tongnai, jonogon public ni ganao tongkha khe se, public no chwng maya khaikha khe se, a public chwngno maya nangjak kha khe se, chini thani somorthon tongkha khe se, strong backup bubagra thansa ni bisingtwi mankha khe se, tini chini accord tei chini agreement no bo chwng implement khai mannai, tei implement wngna pore bo chwng abono enjoy khai chabwi tubui mannai. Aboni bagwino sudu amswk ya, tei kaisa kok tini ang last o mon sanai, chini Tiprasa rokni to bwkha kaham. Chwng sob somoino nijeni bagwi wansok tei bini bagwi bo wansogo. Amoni bagwino chwng tini je somoyo Bangladesh o tini chini Tiprasa rok Hindu rok bujak kha, aphuru bo chwng tini khorang tisao. Bangladesh o je somoi chini Tiprasa tribal wngthung, chini Hindu wngthung, aphuru bo chwng tini khorang tisao. Tei Tripura o chini oro gondogol khaina bagwi Muslim minority ni uporo je somoyo kisu duskritirok hamla khaikha, aphuru bubagra kok sao, aphuru bo chwng kok sao. Aphuru kok sao, tei chini bagwi bo chwng, aphuru jokhon kok sao, buini bagwi jokhon bubagra kok sao, nijeni bagwi to chwng jan rwnani tiyar ma tongnai hai se. Aboni bagwino ani kok oroni uano ang mwthangna thangsinai, mwthangna thangna swkang mono haini teisa request khaio, slogan o simiya, thwi rinai, jan rwnai, chini hano narwknai, chini manthai ma rwnai, hai khe choba cholinai. Omo slogan o simiya, bastobo kin implement khaina bagwi chwng o je choba o kwplai wngna bagwi sudu choba khai khe chukya, choba khai kechen khe tamo lab ba? Ang hai choba khaikha, othocho ADC election o thangnai o chenkha, je kono bhabe chenkha, is bo bai ragging khaijak se chensio, is bo amtwini bagwi chensio. Abo factor ya, chenkha mane chenkha no. Chenmani karone ani elakani borok tak masul rwima tongnai si. Ang chenma bai ani elakani borok masul ma rwng khe, pura Tipra Motha jodi chenwi thang khe pura Tripura rajyoni borok masul ma rwnai, abono se borok kiridi. O jinis no wansugwi chwng samung tanglainai phaidi. O jinis no wansugwi chwng agok lainai, aboni bagwino slogan bai ya practical chwng nongkhor lainai. Hingke amsa kok sainani o kok no orno mwthakka, tei ani kok mwthakmani yagulo jotono yak bai yak romwi pal khe kaisa slogan rwlainai phai. Somai hisabe aswkno rwlainai. Bubagra ki, Tipra Motha ki, YTF ki, Bubagra long live, Tipra Motha long live, Thansani password long live, Tiprasani ATM Tipra Motha long live, Thansa password long live, Tipra Motha, Tiprasani ATM Tipra Motha long live, Bubagra long live, Bubagra ki, Tipra Motha ki, Thansa ki.